tekne sevdalıları, şezlong aşıkları, yeni sevgilileri, denizi, ünlüsü, tatilcisi, hatta kuzusuyla, gündüzüyle, vazgeçilmez geceleriyle rotamız Bodrum. Görüntülerimizdeki isim sevgilisi Necati Kocabay'la Bozburun'daki teknelerinde tatil yapan Nurgül Yeşilçay. Kameraları görür görmez kesiyor pozunu, gösteriyor sevgisini. Sevgi dolu Yeşilçay sevgilisiyle de aşka geliyor, boğuyor öpücükleri. Siyah mayokinisi, havalı gözlükleri, halka küpeleriyle adeta tatilde değil, dizi setinde, sanırsınız reklam çekiminde. Fitliğini gözler önüne seren ünlü oyuncunun rotası da sessiz sakin, karadan uzak, doğaya yakın. Kameralarımız Orta Kent'te, otantik şemsiyelerinin altında bir çift aşık. Birlikteliklerinin 4. yılını kutlayan Birkan Sokullu ve Eda Gürkaynak aşka geliyor. Sana bayılıyorum. Yoldan çıkıyorum. Aşıklar tüm gün şezlonglarında adeta birbirlerini sevmeye doyamıyorlar. Sana bayılıyorum. Şezlong aşıklarını el ele uğurlarken kadrajımıza Yalıkavak'ta Zeynep Bastık ve yeni aşkı Can Ayyıldız giriyor. Sevdiceğine elleriyle güneş kremini sürüyor Zeynep Bastık. Tuvaletin önünde bikinili poz verip eleştiri oklarını üstüne çeken ünlü şarkıcı hiç umursamadan bu defa tuvalet pozlarına yenilerini ekleyince sosyal medya kaynamıştı. Güzel şarkıcı neyse ki fotoğraf çekilmek için mekan değiştiriyor ve başlıyor şezlong selfie'lerine. Let me take a selfie. Kısa süre sonra ayaklanan Zeynep Bastık, beach'teki mağazada alışverişe başlıyor. Altındaki pareosunu beğendiği plaj pantolonuyla oracıkta değiştiren Zeynep Bastık, ne var ki dakikalar boyunca kasada takılı kalıyor. Ödeme konusunda sıkıntı yaşayan Zeynep Bastık yeni çantasını da alıp gerisin geri seyircinin yanında alıyor soluğu. Sana bayılıyorum. Yeni cicilerinden oldukça mutlu, yüzünde güller açıyor. Hatta öyle mutlu, öyle mutlu ki yeni aldığı kıyafetlerini giyiyor, çıkarıyor, sevgilisine mini bir plaj defilesi yapıyor. Biraz sonra mağaza görevlisi elindeki POS cihazıyla Zeynep Bastık'ın yanında, ödemede yaşanan sorun hallediliyor. Zeynep Bastık ve sevgilisi Can Ayyıldız'ın plaj keyfi sona eriyor. Ünlülerin tatil keyfinde denizi dalgalandıran isim bu defa Esra Özmen. Jet skin'de keyifli ama bir o kadar da temkinli. Müzik dolu Bodrum gecelerindeyiz. Trafik kilit, ünlü isimler sahnede, eğlence sokaklara dökülmüş. Bir yandan elektronik müzik dans edenleri ele geçirmiş, bir taraftan taverna geceleri Bodrum akşamlarına hükmetmiş. Eski dostlar buluşmuş sahnede. Nuri Alço ve Fedon düetleriyle adeta eski günleri yad ediyor. Hayal meyal düşler gibi, uçup gider kuşlar gibi, Yusuf tutar taşlar gibi.
eski dostlar, eski dostlar. Bir mekandan yükselen rap tınılarının sahibi ise Mero. Bir başka köşede arabesk müziğin güçlü yorumcusu Cengiz Kurtoğlu dertlere boğuyor. Kurtoğlu'nun müzik şöleninde Oktay Kaynarca ve Erkan Can yerini alıyor. Şeref verdin canım kardeşim benim. Hoş geldin. Hoş geldin. Cengiz Kurtoğlu'nun yakın dostlarından Hakan Altun, Bodrum Antik Tiyatro konseri öncesinde dostlarını ağırlıyor. Olgun Şimşek, Suzan Kardeş, Mehmet Erdem ve eşi Vildan Atasever konserde buluşuyor. Sevenleri adeta açık havada izdiham yaratıyor. Sevenleri, dostları, ailesi hepsi konserde. Haliyle Hakan Altun durumdan memnun. Görmedim de öyle dediler. O yüzden ufak bir gecikme var. İnşallah çok da sıcak biliyorsunuz yani asrın en sıcak günlerinden bir tanesini yaşıyoruz. Hatta heyecanım bugün çok büyük. Annemle kız kardeşim çok uzun zamandan beri benim konserimi izlemeye gelmedi. Bugün konseri geldiler işte. Dostlarım da burada. Yani biz buranın ev sahibiyiz aslında. Ben de yarı Bodrum'u sayılırım. Arabesk'in sevilen sesi Hakan Altun'a arabesk müziğe imzasını atan isimlerden Emrah'ın 15 yıl sonra sahnelere dönmesi soruluyor. Kısa bir şaşkınlığın yerini sevinç alıyor. Bizim Emrah. Gerçekten geçen, mi? Geçen bildiğim ilk sahnesini aldı. Vallahi gitmek çok isterim. Çok. Emrah'ın şarkılarına hastayız biz. Hastasıyız yani. Emrah çok ara verdi hatta bana göre. Çok uzun bir ara verdi. Emrah'ın sahnelerde görmek, konserlerde görmek. Emrah gerçekten Türk Arabesk müziğine çok imza atmış insanlardan bir tanesidir. Emrah'cığım selam olsun, yolun açık olsun. Arabesk söylüyorum ama yaşamıyorum diyen Hakan Altun sözlerine açıklık getiriyor. Yani şu fani dünyada gülelim, birbirimizi kırmayalım. Ne bileyim, eğlenelim, tamam beraber hüzünlenelim ama karanlara bağlamayalım. Ya arabesk şarkıları sevelim, arabesk yaşamayalım. Ve artık sahnede sevenlerinin hasreti sona eriyor, Bodrum'da arabeske doyuyor.